Хьо кхана долчу къематдийнахь хьо жоьжахатинах кӀелхьарваккха дерг и хьан ният ду хьуна. Эцу хьан нияте хьаьжжа кӀелхьарвер ву хьуна хьо. Нагахь санна хьан ният цӀена ца хиллехь, ахь гӀазот дина хьо веллехь, хьо жоьжахати чу гӀур ву хьуна. Нагахь санна хьан ният Делан дуьхьа ца хиллехь, ахь мел чӀогӀа Ӏилма Ӏамий, наха мел чӀогӀа Ӏилма дӀахьехнехь, ахь мел дукха хьехамаш бинехь, хьан ният цӀена ца хиллехь, тӀаккха хьо жоьжахати чу гӀур волуш ву хьуна. Нагахь санна хьан ният цӀена ца хиллехь, АллахӀ Дела реза вахеташ хьо ца хиллехь, ахь мел дукха сагӀанаш даьхча, тӀаккха хьо жоьжахати чу гӀур ву хьуна. ХӀунда? Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна и кхоъ вийцина дела. Уггаре хьалха жоьжахатин чу кхуссур волу кхоъ аьлла, вайн Элчано багарбина-кх. Мила ву иза? Уггаре хьалха Ӏилма гӀазотехь дӀакхелхина хила волуш волниг ву-кх. Дала эр ду цуьнга: «Ва ша шен дуьхьа хӀун дира ахь?» аьлла, ша хьуна майралла елира, могушалла елира, ша ницкъ белира ша хьуна аьлча, вукхо эр ду-кх: «Ша хьан дуьхьа гӀазот дира, ша валлалц, ша вожжалц», аьлла. Ният цӀена доцург ву шуна хӀокху вуьйцуш верг. Цуьнан ният цӀена доцуш хила волуш волу АллахӀ Дала, оцу уллехь долуш долу малайкаша тешалла дийр ду цуьнан: «Питанаш бетта ахьа. Харц луьйш ву хьо, бакъ дац хьан. Хьан ният АллахӀ реза вар дацара. Хьан ният нахана хьалха хьо турпалхо ву алийтархьама. Хьан ният иштта дара, хьан дуьненан маслахьчун дара, хьан Делан дуьхьа дацара хьан», аьлла, и дуьххьара жоьжахатин чу кхуссур верг и ву-кх, бусалба вежарий. Цо гӀазот дина шуна, цо тӀом бина шуна, эцу тӀен тӀехь вала а велла иза, хӀетте а ният АллахӀ Дела резо ца хилла цуьнан, Ӏуьйкурнехь жоьжахатин чу кхоьссина-кх иза. ШолгӀа хьавалор ву Ӏилма Ӏамийна хила волуш волниг. Цуьнга эр ду-кх АллахӀ Дала: «Ша хьуна Ӏилма делира, ша хьуна эс делира, кхетам белира ша, Ӏилма делира ша, шен дуьхьа хӀун дира ахь?» аьлла. Ният цӀена доцург ву юха хӀокху вуьйцуш верг. Ша хьан дуьхьа Ӏилма Ӏамийра ша, хьан дуьхьа Ӏилма дӀахьийхира ша, нахана иштта хьийхира ша, хьехамаш бира ша. ТӀаккха цуьнан ният цӀена доций хууш хила долуш малайкаша эр ду: «Питанаш бутта ахь. Хьо Ӏелам стаг ву алийтархьама дира ахь хьехамаш. Хьо Ӏелам стаг ву алийтархьама лелира хьо. Хьайн цӀе езаш лелира хьо, нахана хьалха хьалхе езаш лелира хьо. Хьо Делан дуьхьа ца лелира», аьлла, АллахӀ Дала юьхьанца жоьжахатин чу кхоссуьйтур волуш ву иза. КхоалгӀа хьавалор ву, ай бусалба вежарий, дуьнен чохь сагӀанаш дохуш, массо а агӀор сагӀанаш дохуш къахьегна хила волуш волниг. Цуьнга эр ду: «Ша хьуна дуьнен чохь дуьне ма делира ша, дуьнен бахам ма белира ша хьуна. Шен дуьхьа хӀун дира ахь?» аьлла. Вукхо эр ду: «Ай Дела, хьан дуьхьа байшна, хьан дуьхьа массо а дика белхашна, массо а агӀор даьхнаш луш, сагӀанаш дохуш, закаташ луш къахьийгира ша», аьлла. Цуьнан ният цӀена ца хилларг ву шуна юха воккхахь вай вуьйцург. Цуьнан ният цӀена доций хууш хила долуш оцу малайкаша эр ду-кх: «Казибта, питанаш буттуш ву хьо. Ахь дуьнен чохь ахь даьхна хила долуш долу сагӀанаш, ахь дина хила долуш долу белхаш а хьенехца дира бахийтар, хьайн цӀе яккхийтархьама дира ахьа. Хьайн цӀе яккхийтархьама, хьо хьехавайтийтархьама, хьо комаьрша ву алийтархьама дира ахьа, Делан дуьхьа ца лелира ахь», аьлла, жоьжахатин чу кхуссур волуш ву. Дуьххьара жоьжахатин чу кхуссур волу кхоъ ву аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела, ай бусалба вежарий, ният чӀогӀа лардан дезаш ду. И ният тӀехь бох бан безаш бу. Дела вовзаш хила болуш болчу наха олуш хилла-кх: «И хьан ният нах кхин цхьа ният хила деза хьуна», олий. Оццул чӀогӀа къахьега дезаш боху бу иза. ХӀунда? Иблис даиманна а, мел доккха ийман хьоьгахь делахь, мел чӀогӀа ийман хьоьга делахь а, хӀетте а хьуна тӀаьхьадаьлла а ду хьуна, и рияъ даиманна хьуна дагатуьйсуш ду хьуна иза, хьан ният талво гӀерташ къахьоьгуш ду хьуна иза. Цундела ша деш хила долуш долу Ӏибадат, цу тӀехь чӀогӀа къахьега дезаш ду, ай бусалба вежарий.